Ai, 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 ja. Ai, ai, ja. Arkæologip Erik Holtvedip nassaarisimavaa una nuulliini Avanersuarmi. Taanna soqqaninngaanniit sanaajusimavoq. Tassa ilimanarpoq atorneqarsimasorujussuussasoq aliikkusiaqatigiinnerni. Qilaatit Tunuminngaanneersut imatut isikkoqartarput. Amerlartuusarput. Ilaatigut uani apeqqusiisoqartarami suliakka pillugit. Imaluunniit oqaasertaliniartoqartarluni. Uanga miserratiginngilakka siulitta inuunerisimasaat. Miserratiginngilara qilaasersortarsimanerat taannalu inuiaat allat maani nunagisinnaanngisaanni nunaqarnerminni anersaakkut nukittuniartariaqarnermik aamma nassataqartoq manna nuna nunagitillugu qilaasersortarneq aqqutigalugu upperisaminnut aallussisimanerat pissutaaqataavoq uagut massakkut kingulliarsuup aamma taakku siulitta uagut nunassatsinnik kingorna tassimmatigut. Taassuminnga pingaartitsinera qamani sakkortoorujussuugami. Pingaartumik paasigakku uanga siulikka anaananni aatagigaluanniit aatannguani taasartakka taanna ajoqi. Taassuma siulii tassaasut angakkortallit. Uanga toqqagarisimagaannga taakkuninnga ilisimasassanik annikikkaluartunik maani nunaqqatitsinnut suminngaanniit kingoqqinernitsinni puiulersunut oqaluttuarisassallugit, eqqaasinniassallugit ilumut kristumiugaluarluta ajoqutaanngitsoq inngertarnermik qilaammillu aallussineq. Iluaqutaaginnassasoq. Uanga ikittunnguugatta maani, uanga taarilaarlu oqaatigilerta nunarsuup qaavani uagut nunaqartugut inuit 150.000-iinnaavugut. Taamalu nungutaariataarsinnaanermik ullut arlaanni nalaataqarsinnaassallugu. Taamaattumik tamakku pinnginnerini, pingaartumik maani nunatsinni uanga nunaqariarama sunniutigerujussuataarpara sapinngisamik minnerpaamik inuit qilaateqalernermikkut, tunumiutulli Avanersuarmiutulli immaqa pikkoritsigilissanngikkaluaruttaluunniit aallullugu suminngaanniit kingoqqinertik nutaamik sanarfeqqissinnaagaat taavalu taamaaliornermikkut kinaassusertik nukittuttorsarsinnaagaat kinguaariaallu tullii uatsinni nukittunerugaarput pilersissinnaallugu. Uanga ilaat nuannarisorujussuuara imaanngitsoq kristumiussutsimut akerliusoq. Taamaattumik saqqummeriartornera taassuma siuariartorpilernera akerlerinngilluinnarpara illersorlugu. Ai, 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 ja. Ai, ai, ja. Ukuarlivarisa kusananngivarini. Ai, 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 ja. Ai, ai, ja. Ukuarlivarisa qilerteqanngivarini. Ai, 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 ja. Ai, ai, ja. Tassa ilimanarpoq atorneqarsimasorujussuussasoq aliikkusiaqatigiinnerni ukiumi aamma angerlarsimatillutik sanaluttartut, oqaluttuaqattaattartut, taava aamma erinnersaartarsimassasut qularutissaanngilaq. Taava aasakkut aamma aasivissiornerminni, naapittarnerminni aamma atortorujussuusimavaat aliikkusiaqatigiinnermi. Imaappoq qilaatersorneq annertungaatsiartumik atorneqarsimasoq qularnanngilaq. Kitaani taamatut aallartikkatta oqarputit ila 4000 matuma siorna. Tassa taamatut kitaani atorneqarluarsimavoq taamatut. Tassa taamaninngaanniilli qularutissaanngilaq Inuit atortuarsimagaat taanna assigiinngitsutigut upperisarsiornermi taavalu aamma aliikkusiarnermi taavalu aamma allatigut aamma upperisarsiornermini atortarsimagaat nalunngilarput. Atugaasorujussuusimassasoq aamma qularutissaanngilaq ulluinnarni inuunerminni ilaatiinnarlugu atorsimagunarpaat. Unaana tassa arkæologip Erik Holtvedip nassaarisimavaa una Nuulliini Avanersuarmi. Taanna soqqaninngaanniit sanaajusimavoq, soqqait. Qannattuinnaavoq. Soorunami aamma imaattoqarsimavoq, issiaqarsimavoq, kisianni taanna maani katannikuugami piginngilarput taanna. Soorlu qanormita pisoqaassuseqartigaa taanna? Una nassaaq Nuulliini tassa immaqa 1300 missaaniisinnaavoq taanna. Taama naliliisinnaavara. Ja. Kisianni aamma kitaaninngaanniit, tassami Upernavimminngaanniit taamatoqqinnaamik nassaaritoqarsimavoq. Nassaarisoqarsimavoq. Tassa 1929-mi Therkel Mathiassen qallunaaq arkæolog nassaarivaa Inussummi Upernaviup avannaani. Tassani nassaarisimavaa qilaat ammalortoq aamma soqqaneq sanaaq. Ajoraluartumik taanna piginngilarput maani Katersugaasivimmi, taanna Katersugaasivissuarmi Danmarkimiittumi pigineqarpoq maanna. Qaatserlini, qatsinngivarlini, sikerasaq ililiarasaq, naajanngivit qarsaallinippat. Ukiut ingerlanerini ikinngutikka peqatigalugit peqatigiiffinnguamik qilaatersornermik inngernerinnarmillu aallussisumik aammalu qilaat imaluunniit qilaatit inngerutillu oqaluttuassartaannik ilisimanninnerulaalernissarput siunertaralugu taamanikkut peqatigiiffiliorpugut, minnerunngitsumik nammineq atuilaarsinnaalernissarput siunertaralugu. Uani oqaatigilaassavara aallaqqaammut aamma tupinnanngitsumik tunumiut inngerutaat aammalu Avanersuarmiut inngerutaat ilaarniarsaralugit aallartinnikuugatta tassani peqatigiiffeerannguatsinni. Kisianni uanga qamani taanna pigiuaannarpara kitaamiusut aallartittariaqarpugut, sanasariaqarpugut, inngerusiortariaqarpugut, aamma misissuinitsinni paasilerpara peqartugut ilaatigut, tassami ukiorpassuit ingerlaneranni inngerutigut maani kitaani tammarsimasut. Kisianni Kujataaniit oqarta Uummannap tungaanut suli peqartoq. Maanilu nunatta qeqqaniit Nuup eqqaani tammavissimasorinaraluartut, kisianni soorlu aqaatinngorlutik, ileqqorsuutinngorlutik, ukiorpanni atugaasimasut ilaatigut erinaat, immaqa erinaat taallaallu immaqa allanngulaarlutik, allanngorlutik. Tassami maani nunatta qeqqani pingaartumik Nuup eqqaani inngerneq tivaneq tammavissorinarmat 1800 ingerlaneranni. Kisianni tassa qujanartumik soorlu assersuutigalugu paasilerpara Mikkikkut aamma erinarsuup immiussaanni ilaatigut ilaagami usiarpoq, usiarpoq. Sunaaffa Kangermiut soorlu tassani allaqqasoq ileqqorsuutaat. Taava isumaliorpunga, immaqa qangarsuaq inngerutaasimagaluarpoq qularnanngitsumik piniartussanut, nukappiaqqanut, niviarsiaqqanut, immaqa pingaartumik nukappiaqqanut piniartussanut, piniartunngornissaannut qiimmassaat. Usiarpoq, usiarpoq, taanna erinarsuutinngorlugu nalunngilarput. Taava massakkut qilaatersorlugu atortalernikuuara aamma meeqqanut nuannermat, tassa tamakkuupput misissuininni paasiartukkat ilaat, peqarpugut kisianni una erinarsuutinngorlutik, ilaatigullu ileqqorsuutinngorlutik atugarilersimassagut. Aamma assersuutigalugu peqatigiiffitsinni atortalernikuuarput ukuarluarisaa qivittup qavani kujataani erinarsuutaa imaluunniit inngerutaa. Taanna aamma qilaatilerlugu maani kitaamiusut atortalernikuuarput. Alutornartorujussuupput tamakkua maani kitaani pigisimasagut imaluunniit pigisagut qilaatilerlugit atorlugit. Ukuarlivarisaa sanatunnguarini. Ajajajaa. Ajajaa. Ukuarlivarisaa pikkerinngivarini. Ajajajaa. Ajajaa. Tassannga aallarpunga kamassavillinga. Ajajajaa. Ajajaa. Kangermi inuuvunga ukioq 1960-imi ukiorisseruttoraa januaarip 14-ianni. Taamanikkut Kangeq inoqarluarpoq, inoqarluarsimavoq. Tassami 1973-imi, 1972-imi uanga Nuummut tamaanga Skolehjemimut atuariartorpunga 12-inik ukioqarlunga. Inukillereersoq. Taamaalillunga Kangeq 12-inik ukioqalernissama tungaanut meeraaffigalugu peroriartorfigaara nuannersorsuarnik eqqaamasaqarfigalugu. Kitaaniikkami, Nuup kitaaniikkami, taamaattumillu ukiulluartarluni aamma mallernertoorsuulluni taanna eqqaamasarpara. Apparpassuillu ukiumi aamma inuulluutigisarlutigit nunaqqatigiit tamatta tamanna aamma puigunaatsut ilagilluinnarpaat. Uanga anaanaga kisimiittuuvoq, tassa kisimi anaanaga perorsaasigaara qatanngutigiit tallimaalluta. Taamaalillunga anaanaannaqarlunga perorpunga. Taannalu aamma inuuninnut annertoorujussuarmik pingaaruteqarsimavoq, qujanartumik nuannersunillu misigisaqarfigalugulu perorfigisimavara. Tamanna aamma inuttut inerisimaleriartuaarninnut taanna pingaaruteqarpoq, assigiinngitsutsigut nalaataqarfigisarpara, inerikkiartorninnut anaanama perorsaanera soorlu illup iluani suliassatigut, inuunermi suliassatigut, ilinniagassatigut, imminut piumaffiginikkut, tamakkunuunitigut assorsuaq anaanaga qutsavissaqaara, taamatut oqartariaqarpunga. Kingernaasina takiimajiinnarligit. Ajajajaa. Ajajaa. Kangerlissivoq ujakkariaallariga. Ajajajaa. Ajajaa. Umianuku pulammiunuku uku. Ajajajaa. Ajajaa. Tassa maani Katersugaasivimmi pulaarpugut. Toqqortat akornanni uani Una takusinnaavarput qilaat. Taanna qilaat Tunuminngaanneerpoq. Normoqarpoq. Soorunami Katersugaasivimmiikkami. Qilaatit Tunuminngaanneersut imatut isikkoqartarput. Amerlartuusarput. Taava aamma tigummiveqartarlutik. Uani pisoqqaasorujussuugami immaqa 1900 aallartilaarnera sanaaq. Tigummivia katannikuuvoq. Taanna maani piginngilarput. Isumaqarpunga ajunngitsoq, aamma nammineq imaat, isumaqarpunga ataasiakkaaginnarnut neqeroorutiginagu pimoorussisumik soorlu tunngaviit arfineq-marluk perorsaanermut tunngatillugu qiviaraanni, taakkunani ilaavoq ilitsersuineq maligassiuinertalimmut ilanngullugu meeqqat erinarsuutaannut ilanngullugu erinarsornermi atorneqarnissaanut sungiusaatigineqartariaqartoq aamma. Tassa meeqqat aallaqqaataaniilli ilikkartariaqarpaat qilaammik qanoq atuisinnaaneq. Aamma erinarsuutitsinnut naleqqussartariaqarpoq. Trummit atorsinnaagutsigit qilaat aamma atorsinnaasariaqarparput. Paamiuni ininngornikuuvunga anaanama taqqavani ilinniartuulluni erniarimmanga januaarip aallaqqaataani 1966-imi. Kisianni tassa aasakkut aasarmat sulinngiffeqarnerup nalaani ilaquttatsinni takutikkiartorlunga avannamukaappaanga. Taamani aataga ajoqiuvoq, Johanne Manni Olsenip ajoqiineq. Taamani nuttartorujuuvoq allarmat Sornormiittut. Taava uanga kujamut ilaanngilanga. Taamaalillunga aananni aatannilu aamma peroriartorpunga. Peroriartulerlunga. Kisianni tassa oqarnittut ajoqit nuttartitaammata aamma Kangerlussuaq nuutsimavugut. Taannalu uanga aamma eqqaamanngilara suli ilitsorinngitsunga. Tassa ilitsorivunga Kangerlussuarmi. Meeraanerit tamaat Kangerlussuarmi najugaqarpunga. 13-inik ukioqarlunga Upernavimmut 8. klasseriartornissara tikillugu. Tassa taamanili oqarluaannarami immaqa Kangerlussuaq qimappara ukiut 13 najoreerlugu. Taava Upernavimmi ukiut marluk atoriarlunga, Qallunaat Nunaanni kostskolertut ima atoriartortinneqartarallarmat uanga aamma taanna aqqusaarpara ukiut marluk, Samsømi taavalu Illegelimi. Tassa taassuma kingorna Aasianni nuuppunga, immiussisartutut ilinniartunngoriartorlunga. Taavalu inngernermut tunngatillugu aamma taakkua ukiut kingulliit, immaqa tassa taanna oqaluttuassaq immikkuullarilaarami. Inngertarnermut tunngasut, meeraallungali aamma inuusuttuaraallungali. Taavalu aamma tuukkamiinni imaluunniit silamiunut iseqqaarnerma kingorna maanga Nuummut angalaarsuareerluta Nuummut pigatta. Sunaaffa illorput, kanani nuussuup illorpuani kiileriani sungiusartarfeqartartoq. Taava takanani qilaatinik iikkamik nivingaseqartarpoq, nivingaseqarpoq. Tingillattaallugit misissorutaartarlugit. Ineqannginnersoq paaseqqaalaariarlugu nipilertilaartarlugit. Aaqqiitsinnguamik sammiartuaarusaarnikuuara. Kisianni peqquteqarunarpoq aamma nunatta kulturikkut. Tassa pisuussutitta ilagigamikkit, taavalu kinaassutsitsinnut ilisimaarinneqqilernissamut aamma aqqutit pingaarnersaatuat imaluunniit pingaarnerit ilaat isigigakku inngertarneq, qilaasersortarneq, immaqa taamanili taamatut pingaartitsinera aallartereersimavoq kisiannili annerusumik misigissuseq Tavia anersaakkut tunngasortaa immaqa qaapiaannaraluarlugu taamanikkut inuusuttuunerma nalaani. Qiarpalitsi, qiangaarsippalitsi, anerageq, anersivarageq, anerageq, angajullersivaq. Qilaat alla aamma tunumiut qilaatit. Tassa uani takusinnaavarput tigummivia atasoq. Misissorluarlugu aamma takusinnaavarput uani qiperuisimavaat soorlu kiinarpaq imaluunniit suunarpa. Taanna piginnittuata pinngitsoornani isumaqartittarsimavaa. Kisianni isumaa ullumikkut naluarput. Tassa piginnittua immaqa taamaallaat imaattoq. Nalussanngilaa taanna. Unartaa, katuartaa, aamma taamatut qiperuisimavaa. Unaana ilisaqqinnaarpoq. Arnaq. Qungujulasoq. Taannami taava aamma qanoq isumaqartartissimavaa. Qilaatit tigummivia kusassagaasarput kusanarluinnartarsimavoq. Taanna isigineqartarsimagami immikkut qilaatit illersortaatut. Tunumiut katuaat isigineqartarsimavoq immikkut pingaaruteqartutut. Ataatap aataalluunniit sanasarsimavaa. Suliarisarsimavaa kimeqarnerusutut uppernarsaataatut isigalugu. Katuap ipai assigiittussaasimapput, assigiittariaqarsimapput. Akeroqaratik. Anersaat takornartat toqqorfissaqaqqunagu. Oqaluttuarineqartarparput tigummivia takornartanik attorneqaraangat anersaava tillanneqartartoq. Akerlianillu atukkiunneqarsinnaasarsimavoq ilaatigut nassarnissaa soorlu nunaqarfimmut. Sivisuartumi. Aamma sivisugineqartarsimagami ajoquseqqunagu. Oqaatigillatsiarpara soorlu angakkoq, angakkuersarluni, imaluunniit ilimmarluni, assigiinngitsutigut atortarsimavaa. Tassa imaappoq anersaarsiornermi assigiinngitsutigut atugaasimasoq aamma nalunngilarput. Anersaarsiorneq soorunami siamisissorujussuugaluarpoq kisianni aamma ulluinnarsiutitut upperisarsiornermi taavalu aamma aaqqiagiinnginnerminni tassa atortarsimagaat nalunngilarput. Atugaasorujussuusimasorlu taamaalillunga aamma takussutissaqartillugu aamma. Asulumi uku atinnut tammaramiut uku. Ai, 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 ya. Ai, ai, ya. Takileriallarikka illikka pingasit. Ai, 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 ya. Ai, ai, ya.